Faatalofa atu lo tatou atunuu i le isi foi lenei faaopoopoga o tala mai Samoa i mea o lo o tutupu ai o se maia le faafofoga. Ua faamaonia mai e le Afioga i le Minisita Tausi o Tupe a le atunuu, le Afioga Lautimuia Afoa Uelese Vaai, ua toe faafoi atu ia taavale sa faaaogaina e le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ina ua maea ona faailoa le tali mai o le Afioga i le Loia Sili e faamalamalama ai taiala o le Tulafono i le mataupu. Lea ua toe faafoi mai totonu o le Ofisa o le Fono e le Afioga i le Fofoga Fetalai faapea foi le Sui Fofoga Fetalai, e pei foi ona manino ai le folasaga a le Afioga i le Tamaitai Loia Sili. O se tasi lenei o mataupu e le i manino ai le mamalu o le atunuu i le faatulagaga o lo o taoto ai le Tulafono i le taimi e muta ai le faaaogaina e se tasi o aseta a le Malo pe afai ae faataape se Palemene. Ae na saunoa le Afioga i le Minisita Tausi o Tupe, o le faavae ma taiala o lo o taoto ai le Tulafono e aiaia ai se Malo tausi mai i le aso e faataape ai se Palemene, e tatau ona maea le vaiaso muamua ia toe faafoi ane i totonu aseta e pei ona faaaogaina e Minisita Lagolago, Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ma le taavale o lo o faaaogaina e le Taitai o le Itu Agai. O le, o le, o le mea muamua mo le mea lea, e foliga mai lava i le amataga e pei e le i manino lelei vaega ia, aemaise lava la i le mea lea i le Sui Fofoga Fetalai. Ia aemaise foi la i le Afioga i le Fofoga Fetalai, aua o lea foi sa fesiligia foi le totogi faaauau pea o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia lea ua manino, lea la ua faamanino lelei e le Afioga i le Loia Sili, ia ma lea la ua manino ai le mea lea. O lea foi sa manino le folasaga a le Afioga i le Tamaitai Loia Sili, ia le tulaga lava lea e le o i ai se agaga foi lea e laasia le tulaga o le faamalosia o le Tulafono. Ia ona o le tulaga lava lea o le faaaloalogia, ia aemaise lava ia e le gata i tulaga ia tulaga tofi taualoa faale-faavae, ia a o le faaaloalogia foi o ofisa ia, taualoa ia pei o le ofisa o le o le Fofoga o le Fono, ia ofisa o le Palemia, ofisa o Minisita, e oo lava i le Ofisa o le Ao o le Malo, faapea foi Sui Ao i tulaga ia. Ia a o lea la ua malamalama, ia lea foi la ua usitaia mai, o lea ua maua mai i inei o lea ua faafoia mai ia taavale. Na fesiligia foi nisi o le atunuu ia le sa sa faaaogaina e le Sui Fofoga Fetalai lea na lavea ma toe faaleleia e le silia i le $10,000 le poumoli a le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise. Ae i le tali mai a le Matagaluega o Leoleo, o le oso faafuasei o le gasegase o le Sui Fofoga Fetalai na mafua ai ona tefa i tua le taavale ma soa le poumoli. O le lavea lona lua ai o le taavale ia te ia lava, na faamanino foi e le Matagaluega o Leoleo, o le sese o le isi taavale na afua ai ona lavea. Ua fautuaina e le Malo o Niu Sila o latou tagata e malaga mai i Samoa ina ia tapena lelei a latou inisiua a o le i malaga i atunuu ia o lo o aafia le dengue fever e aofia ai ma lo tatou atunuu. I Samoa i le faasolo mai i le vaiaso ua mavae ma le vaiaso nei, o lo o molimauina ai le tumutumu o maota gasegase i Ulumotootua ma falemai faaitumalo i le toatele ma le siitia pea o le fuainumera o alo ma fanau e aafia i le siama o le fiva ponaivi po o le dengue fever. Lea foi ua faamaonia le maumau e o soifua ni alo tamaitai se toalua o le atunuu e 12 ma le 8 tausaga mai Vailoa Faleata. I faamaumauga, ua i le va o le 200 i le 300 le faitauaofai o fanau e siaki i le aso e tasi, ma ua le lava foi moega le potu taofia o fanau, ma o isi o i latou o lo o taofia, ua sau le palapala i le isu se i tulou. O lo o lilifa tausaga o i latou o lo o aafia tele i le 20 agai i le 5 tausaga le matutua. Ua toe tolupo atu mo le isi lua vaiaso e toe valaau ai le faaauauina o le mataupu a le tama ia Lomitusi Sikuka po o le tama a le eleele iloa ai luga o upega tafailagi pei ona talosaga le itua leoleo se i faamaea a latou moliaga. O moliaga a le itua leoleo e aofia ai le faia lea o faamatalaga e faaleagaina ai le tamaliiaga o se tagata, atoa ai ma le faia lea o faamatalaga tau faamatau e faaaogaina ai upega tafailagi e faasaga i nisi o i latou e toavalu e aofia ai ma le taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ma o lo o nofo taofia pea le tama ia Lomitusi i lalo o le vaavaaiga a leoleo seia aulia le aso 4 o le masina fou o Aokuso e toe valaau e tulai i le faamasinoga. O le vaiaso nei lea na valaau ai i luma o le faamasinoga. i latou e toatolu ia na molia e le Ofisa o le Faiga Palota i lo latou faaaogaina o pepa faamaonia o nisi e resitala ai le lola o faiga palota. Peitai, na maua ai foi ua o latou faaaogaina foi ia pepa fanau e faia ai o latou tusi folau. I taualumaga o le Faamasinoga i le vaiaso lenei i le mataupu a i latou ia na talosaga ai le Ofisa o le Loia Sili e faasee atu le mataupu a Liu Feaualii Waita ma Siose Fareni po o Soe Siose Fareni i le Faamasinoga Maualuga, seivagana ai Silia Lemi Lui Sagote i le mafuaaga o le mataupu tau tusi folau, e na o le Faamasinoga Maualuga e lotea mataupu ia. A o le tamaitai ia Silia Lemi Lui Sagote, o lo o ia teena uma moliaga o lo o faasaga ia te ia. O le tamaitai ia Silia Lemi, na maua mai le taamilosaga a le Resitala a le Aufaigaluega i Savaii, sa faatino i le afioaga o Safai. Mai i moliaga ma faamaumauga a le Itua Leoleo e faasaga le tamaitai ia Silia, o le va o le aso 16 Ianuari o le tausaga e 2016 e oo mai i le aso, o lo o faaaogaina e lea tamaitai le tusi folau ma pepa fanau o le isi tagata. Ma ua tolopo i lana mataupu e toe valaau i le aso 17 ma le aso 18 o le masina o Setema i le tausaga nei. O tala fou ia mai Samoa, manuia foi lenei aso i fuafuaga o le a feagai ai ma si o tatou atunuu. Faasoifua ia.